Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke tengah hari tu. Endang baka ke ngelama tu penatai aku merindang kita enda nemu ni maya ni masa dia endur aku ulih becherita aku tetap ngenatai kediri becherita kita nyadi kita ga meda ba endur aku ke becherita tu benung ban beranti ka nembiak sekul tu. Tang laban ke nyau nadai pengawa ga aku ke dugau-dugau dalam kerita manah aku merindang kita laban udah tu legi aku ka ninga iya ga. Tang enda entu ulih suah nal baka tu laban udah suba deh nadai ngena live. Aku empu ayan dia channel aku bisi kena tagang orang suba ketegal utai ke beketo laban kumbai iya copyright semadi iya meda dik ngebut dia nya baru youtube nemu nya amat create by dik uhh nyadi nya kebuah au ke jarang jarang tau ngaga beketo tang selalu anang. Nyadi peninga au ngambi ke kitai enda mayuh enda masau peluang kena aku becerita lalu ngerumban ga tu pia deh laban ke beranti ke anak sekul enggai ke nya nyau pansut legi mekang mekang cerita kitai. Nya kebuah aku ka terus nampung ke kita Cherita Mugang ba tusun ke 26. Ingat, nyuka mih kedua-dua cherita ditu nadai entu bangat panjai tang bisi ga dua iti tau enda dinga aku kena merindang kitai udah disediaka aku ga dia. Au ah nyadi ba tusun ke 25 peninga au cherita Mugang tu deleka ka aku naka. Bantin, laki tudah ensabi. Laban ke meda bini iya tiap kali bini iya ke betubuh bisi ribat kenu ko cherita tak enda kala mujul. Iya mah baru berapa bulan kandung tudah ensabi. Gugur ga ensabi tu tadi. Ukai ketegal debai bekereja debai labuh semua nya. Nadai laban ensabi tu pama maya iya ngandung kenu ko sigi dasi ke bantin amat amat enda dasuh ngereja tang nya meh nasib seduai empai ka bisi anak lalu gugur belama. Bini iya ensabi enta deh. Nyau kepuas kenu ko cherita. Dia Bantin tu tadi lalu ngabas bini iya nya ngena manang nama kebuah bini iya nya tak enda kala meruan maya ke ngandung. Nyadi bisi meh manang bukai. Iya ke asuh sida iya meda nyadi manang bukai kenu ko cherita inu manang inu iya ke dasuh sida iya meda semina nemu nya bisi kena kachau buyu tang iya enda berani munuh buyu ke ngachau ensabi nya. Nyau kepuas sida iya ke begiga ke manang ke sidi iya ke ngasi laban nya udah terang da peda manang bukai endang amat dikachau buyu dia sida iya lalu ngambi manang landak. Lama sida iya udah ninga rita manang landak tu sigi manang ke sidi sigi manang ke ngasi tang kati ku enggau jauh. Menua manang landak tu. Kenu ko nya nyadi ka pen jauh ambi meh nadai ngira nya ke jauh. Pejalai sehari dua hari pajak meh laban nya amat beguna ba. sida Bantin tu. Kenu ko cherita Bantin lalu ngemai Juman sida serumah iya bejalai ngiga ngagai menua sida Manang Manang Landak. Nyadi kenu ko cherita Manang Landak tu serumah enggau oh nyampau enda aku enda kala ninga menua tu tang utai ke diberi orang ngagai aku ditu tak dipadah ke sida iya semak menua Tapang Nyuntai. Enda ku nemu dini menua tu bisi ke nadai tang laban utai ke diberi orang ngagai aku munyi nya nyadi aku tu nitih aja laban indu menua enda disebut dini menua Tapang Nyuntai. Enda ku nemu enda enda terang deh laban angka amat. Bisi dipesan aku suba enti kita nyebut menua munsuh semua ka nama anang nyebut menua tauka bansa. Bisi aku mesan ngagai orang ke ngirum jerita deh. Engka nya kebuah tu enda nyebut dini menua Tapang Nyuntai. Tang tu tau disebut enti nitih ka laban tu ukai munsuh. Tu menua manang manang landak deh iya ke. Dami sida tu. Nyadi ba Tapang Nyuntai nya kenu ko cherita Manang Landak tu serumah enggau Ngadan, tuai rumah Ngadan. Nama tuai rumah sida ke ba Tapang Nyuntai maya nya. Nyo bejalai kia meh tudah Bantin enggau Juman kenu ko cherita laban dua iko tu sigi enda entu tegal dua iko tu bejalai laban endang sigi ukai orang ke kering orang ke baka kitai tu meh nya. Nyadi pejalai orang ke tegal kering kenu ko bisi menua tauka meniga hari. Ngenatai kediri ngagai menua Tapang Nyuntai tu. Tang dua iku tu nyuka tujuh hari pulai mansang amat tak bebelas hari dua iku tu ngambi manang iya ke benama Manang Landak nya. Nyadi utai ke dipeda seduai iya lebuh maya ke ngenatai kediri ba. Manang Landak. Peda seduai nyau tuai endal Manang Landak alu begaru pala seduai. Kenu ko cherita meda manang nya tuai nemu kita nama kebuah seduai tu begaru pala. Pejalai nya jauh. Bekeni ko ngemai manang nya nyau udah tuai kada meh nya ulih bai tua. Ngagai menua kitai kin ila. Pia deh ko Juman bejako enggau Bantin. Kenu ko. Eh. Baik ke ulih. Baik ke enda. Baik meh. Iya kitai ka beguna iya. Mak. Mak enggau seladan. Pia deh ko Bantin laki Ensabi. Amat. Bantin tu ke beguna ke nya amat. Nyadi Juman tu orang ke debai iya nulung iya nyadi datai seduai dia kenu ko cherita seduai lalu madah diri empu ka ngambi manang nya laban ka beguna bebunuh buyu. Sida serumah nya sigi madah iya bebunuh buyu endang sigi. Manang tu meh selalu diguna orang bukai dia selalu meh beguna kenu ko cherita mayuh orang besebut ke manang landak tu endang sigi amat bisa nyadi meda baka nya mutus mati seduai ngemai manang landak tu pulai ngagai menua sida iya kenu ko nya nyadi nama deh manang landak lalu nyaut. Aku tu uchu. Aya ke debai seduai kin. Enda enggai aku tu. Tama utai ke nanggul aku nyu enda dapat bejalai uchu. Pia deh ko Manang Landak enti baka ke semak. Enti ba ujung tanyu lemai tu ka meh ku enggau. Nyadi utai ke nya nyauh nya nyau tusah enda ga berunding. Pia deh ko Manang Landak. Kenu ko cherita. Manang Landak tu nyau enda tegal endar bejalai enti dipeda mata kitai beketu deh. Nyadi enti deh enda dapat bejalai manang ma ga bai enggau seladan. Pia deh ko Bantin amat meh dek ulih ngenatai kediri ngagai menua kami kin. Kasih ke bini aku dek meda umur aku tu nyau ka ngalih-ngalih tang lalu bedau bulih anak ketegal bini aku nya ke bisi dikachau utai. Iya meribat gugul ribat lalu gugur. Pia deh ko Bantin minta tulung dek amat amat tu manang. Pia deh ko Bantin. Nyadi kenu ko cherita meda baka nya lalu debai Bantin ngena seladan manang nya tadi. Nyoo nama deh lupung manang nya asuh iya mak Juman. Kenu ko cherita, nyadi maya Juman ngema lupung manang landak nya dipadah ke manang landak laban enda dasuh iya malik ke belakang enda tau sekali. Ukai tak bula-bula enda tau. Nyadi. Pemanjai jalai empa pemayuh utai ke dipansa. Kadang-kadang dulu meh Juman, kadang-kadang Bantin enggau Manang Landak ga dudi. Maya dua iku nya ke ngerandau iya, iya pelalu malik ke belakang kenu. Eh, nadai ngawa, nadai antu meda. Pia deh ko Juman enda antu meda. Maya ke malik ke belakang pia deh ko. Arap ke nadai meh utai nyadi. Pia deh ko Juman bejako enggau manah landak seduai Bantin. Nyadi enda ibuh sebut kitai ambih meh. Sida tu ke ba rantau jalai laban nyebut isi-isi cherita iya aja. Nyau kepuas sida bejalai, sida pan lalu datai ba rumah sida Banjang din. Kenu ko cherita nya, nyadi datai ba rumah Banjang ba Bantin lalu nyendiaka utai kena manang nya ngabas utai ke ngachau bini iya. Udah dipadahka Bantin, orang bukai bisi menyebut bini Bantin Ensabi sigi dikachau buyu kebuah iya ke enda kala nyadi ngandung deh. Tang taja baka nya kenu ko cherita pama ga manang landak iya enggai ninga jaku ke ditusi orang baka nya. Iya empu ka meda iya pa lalu bembuk. Udah iya bembuk nya baru iya nemu nya amat dikachau buyu. Nyadi udah nya kenu ko cherita iya lalu ngasuh sida nya besedia ke utai kena bebunuh buyu. Nyo nama deh udah utai disedia ke magang laban enda tau laun. Orang ke bebunuh buyu tu. Kenu ko cherita sida iya nya dasuh manang rari magang. Manang landak ngumbai buyu lalu utai ke dempa buyu nya kenu ko cherita endang sechapan piring nya kena manang landak nya ngangau ke buyu. Nyadi orang kelia enti iya manang ngangau ke buyu beketo enti kita enda kala ninga takut kita. Nyadi aku kala ninga orang ngangau ke buyu tang bisi. Manang kami din suba kadang-kadang enti enggai munuh nya dajar iya aja de de nama de pemenchi iya. Tang lebuh maya iya ke ka munuh nya dibunuh iya nitih ke utai da peda iya ulih ke enda nya bunuh iya. Ti enda ulih de pemenchi iya aja. Tang de netau buya aaa baka nya ko manang. Nyadi manang landak tu kenu ko cherita taja pia tuai iya endang tetap. Dibunuh iya buyu nya ukai tak dipemenchi-pemenchi. Laban iya bedipemenchi buyu nemu datai baru. Nyo nama deh tak dikangau ka manang landak ba belakang rumah. Belakang rumah ba dapur deh. Kenu ko Buyo iya ke ngachau tudah ensabi. Sekali meh maya Buyo nya niki. Manang tu bisi meda tang manang laban ke bisi engkerabun. Orang bukai laban ke dibilik din berasai berenyang rumah. Kenu ko cherita endur buyu nya niki. Besai buyu nya. Kering. Antu deh nya. Antu gerasi. Dini nak kering deh. Kenu ko. Nyo nama deh udah nya buyu nya lalu dungam-dungam makai piring iya ke ba chapan nya tadi. Lebuh iya ke makai piring nya kenu ko cherita dia meh manang landak tu lalu ngentum buyu nya ngena sangkuh enda berani manang nya ngena duko entum sekali kenu ko cherita ka ngelaban buyu tang enda dipeda tang gitau ke jari nya aja. Udah nya lalu nyenyak ke manang nya betul amat dentum iya ngena rusuk. Kenu ko cherita nya udah nya iya meda buyu nya tak ukai buyu iya dipeda iya endang antu gerasi lalu angkat ari nya madah diri mati ngerari kediri. Ngerari kediri ari chapan makai utai ke ba chapan tadi. Nya iya meh udah ngerari kediri antu nya tadi besai antu nya peda iya ga kering. Nyadi iya lalu ngangau ke sida iya ke dibilik din udah. Pia deh ko Manah ladak. Ninga iya madah udah orang lalu ngesah kiak memagang. Bah dini iya tarik deh. Kini iya peda deh. Udah tumbuk deh. Udah ucok. Mati iya pelaba aku. Pia deh ko Manah landak madah diri mati ngerari kediri kin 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 ke belakang bilik. Pia deh ko Manah landak nyadi bala orang ke tuai agi dia nemu enti iya udah bisi kitai meda bangkai iya pegila. Pia deh ko sida iya nyadi utai ke dipeda sida iya darah endang sigi amat bisi. Ari chapan nya lalu beteritik nurun ngagai tangga tanju dapur kia. Tang sida enda ulih meda kin kelia ukai nya bisi api baka ke diatu deh. Nyadi enda ulih meda kin nganti ari ketawas aja endur sida iya ka meda amat ke udah udah ke enda buyu nya dibunuh manang landak. Nya utai ka temu sida iya. Nyo nama deh sida iya ke nganti ari nya. Tawas. Kenu ko cherita. Tak enda tinduk sida ai dia. Ya. Lalu bepakai ke pakai salaum nya kini. Nyadi leka kitai dulu sida tu iya ke udah bebunuh buyu tadi manang landak madah ka. Buyu nya udah dibunuh iya. Diatu kitai nyu ngenang Mugang. Nyadi Mugang tu kenu ko cherita malam nya iya bisi mimpi baru betemu enggau antu gerasi iya ke nulung iya suba. Tang pengaruh maya nya udah diberi iya ngagai Mugang magang sebedau iya nemu diri empu mati tu. Tang maya nya iya betemu enggau antu nya baru, antu gerasi nya. Antu gerasi lalu bejaku enggau iya, Eh Mugang, badu medi meda aku. Tang taja bekenya Mugang anang irau laban. Semua pengaruh aku udah diberi aku ngagai dik magang. Chukup meh nya dikena dik nadai utai dikenangi ke dik. Pia deh ko antu gerasi antu gerasi meh nya bejako enggau Mugang kenu ko cherita. Nyadi nya Mugang. Enti dek ka tampak ge rita jelai ge nama labung aku nya. Tiap-tiap dek ngabang bisi pengawa begawai kena dek belama ngayau aja meh dek anang ngena nya. Nyadi tu penudi jaku ajar aku ngagai dek jaku padah aku ngagai dek Mugang. Pia dek ko. Antu gerasi iya ke nulung Mugang nya. Kenu ko cherita nya nyadi tedani Mugang tadi. Apu. Pia deh ko Mugang. Kasih meh antu ke nulung aku nya madah kediri ke penudi iya betemu ngajar aku tang pengaruh. Diberi udah diberi ngagai aku magang amat bisi seraga pengaruh ke diberi antu nya ngagai Mugang sebedau tu suba uhh nyadi antu nya pun madah ke iya bisi meri iya labung kenu ko tang ba raga iya ke ba utai ke diberi. Iya ngagai Mugang suba, Mugang nadai meda labung. Kenu ko cherita, ni mutai ke labung. Labung tu enti iya bisi dipeda deh, ukai enda besai eh. Labung nemu utai ke labung ita, utai ke dibalut ba pala. Nyadi Mugang lalu meresa utai ke dibalut ba pala nya engka bisi begulai enggau pengaruh ke diberi iya suba. Giga Mugang nadai dini ka ukai nya mit utai nya enti bisi giga nadai giga nadai. Nyau kepuas Mugang ke ngiga dia Mugang bisi temu ka chebik puak kumok. Enda entu bangat besai kira bisi semechah pemesai pemanjai kira sejengkal. Kenu ku cherita, lei kada enda tu iya ke kumbai labung nadai ga utai bukai. Pia deh ko Mugang bejako kediri. Nyadi labung nya lalu dambi Mugang simpan iya kediri. Enda iya begulai enggau pengaruh ke kena iya ngayau laban nya ukai utai kena ngayau enti munyi ko depadah antu nya ngagai iya tang kena maya begawai. Nyo. Nyo nama deh leka kitai Mugang tu tadi udah depadah ke antu dajal antu ke nulung iya nya tu jaku ke penudi nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida ensabi tu baru. Kenu ko cherita tawas hari tadi nyau terang amat dia meh Bantin sida Juman sida Usit. Sida Geratung kenu ko cherita lalu nyidi darah iya ke dipeda sida iya nya tadi. Tak sidi sidi sida iya. Iya mah kira bisi sebatang insap enti sida iya bejalai ari rumah sida nya tadi. Dia meh sida tak tepeda ka nyumuh. Nadai enda ngemesai nya. Nyumuh tunggal. Nyumuh tunggal nemu nulung kitai mensia. Nya iya da pelaba ka aku meh nya. Empai laban empai atai dia. Mati tak garing-garing bisi bekau telih ba rusuk dalam amat. Kenu ko nyadi tu mia da pelaba ke iya ke dibunuh manang landak nya nadai meh utai ngachau agi enti beketo. Pia deh ko sida iya nyadi kenu ko cherita didup. Ke sida iya api bangkai nyumuh tunggal enta deh. Tetunu sida dia. Maya sida ke nunu kenu ko cherita kapa enda gemisai ujan nyala no. Maya sida ke nunu. Nyadi maya nya bisi utai nyeru dinga sida iya. Maya ke nunu tang meh mansa aja enda ngachau sida iya. Nyadi nama deh tunu sida retung udah nya ditinggal sida dia bangkai nyumuh tunggal enta deh. Nya baru sida nemu amat nadai agi meh nya udah mati. Buyo meh nya iya ke ngachau ensabi kebuah iya ke enda mujur enda ngandung ngelama tu. Bisi meniga empat kali. Ensabi tu gugur kenu ko cherita nya. Nyo leka kitai dulu ngenang sida tu ke udah nadai utai ngachau. Ensabi pengudah nya kenu ko cherita. Iya nyau nyau lama tau deh pengudah ke bebunuh buyok tadi ngandung sabi tadi mujur lalu beranak ke anak indu digaga ke seduai Bantin bacha nama anak indu Ensabi enggau Bantin nya tadi pengudah ke bunuh buyok nya. Amat nya meh ketegal iya kena mujur ngandung suba deh nya udah dibunuh buyok nya iya lalu mujur beranak ke anak indu siko nama Bacha. Nyadi leka kitai nya nyau udah lama bisi ke meniga empat taun kenu ko cherita pengudah nya tadi dia mah menyadi limau ingat kita menyadi limau. Iya ke benama Balan orang ke deka nyau din suba deh iya ke endang sigi nyabung limau jadi enggau Mugang tu iya iya nya ke keran amat suba. Kenu ko cherita bisi dedinga rita depadah ke orang mati. Datai dia orang ketegal kering pitu enti nama-nama pengawa iya sigi datai rita iya ba dini-dini menua. Kenu ko cherita tang meh sida iya enda nemu nama pemati Balan tu. Nyadi meda baka nya limau lalu ngemai Mugang nemuai ngagai menua sida Kanyau kin. Nyadi pia mega enti nemuai kin aku ka mengau pia deko Samai kasih ke anak angka iya ka meda menua kita tunga kin awak ke enggau kin pia deko Samai amat manah. Samai enggau limau tu begulai bela bisi anak laki seduai tu. Siko nama Tedung, siko nama Saging. Nyadi kenu ko cherita maya ke nemuai ngagai menua sida Balan deka nyau din enggau kedua-dua Samai enggau limau pia mega anak seduai iya Saging enggau Tedung. Laban ninga rita Balan depadah ke orang udah mati. Nya nama deh mupuk meh sida iya kenu ko cherita Samai, Limau, Saging, Tedung enggau Mugang nemuai ngabas rita amat ke enda menyadi limau ke nama Balan udah mati. Enda temu nama pemati iya nyadi sida iya pan bejalai kin. Nadai terang enda ga berita ke datai laban nadai telepon nya iya. Ti baka diatu nya telepon madah ke nama pemati iya. Semina utai ke dibai ribut angin datai ba sida dia enda nemu sapa meh ngenatai ke nya. Madah ke balan mati nya kebuah sida tu lalu kin nyadi pejalai meh sida iya kin manah enda tangkan tampung pejalai sida iya laban utai nya empai nyengala temu enda entu berumban sida iya sekira serang ke nemuai meh nya kenu ko bejalai ngagai menua sida Balan Dekanyau dia. Nyadi datai sida Dekanyau din kenu ko cherita laban nya endang sigi rumah sida limau empu suba. Tak nadai ngangau nanya ke rumah orang jadi enggau enda tumbuh tak niki. Sida sebuat tu tadi. Nyadi sida iya niki jam kitai madah ka aku sigi umbas ga maya tu endur dik niki kediri enggai ke enda sempat ngambi nama tu. Ngemata ke orang ke pansut sekula pia deh ku jam. Pintar enda jam. Amat ga betul 30 minit. Nyadi ka pa enda leka ka aku ditu ga. Tusun ke 26 au. Nyadi tusun ke 27 dinga kitai baru au ni maya lantang meh endur aku ngenatai ke enda ga entu ulih. Besemaya lemai legi tauka pegila tauka lusa enggau pengelantang ati bisi peluang aku tetap datai becherita kita anang irau. Nyadi sekali tu tinggal ka aku ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.